Kala lian 3 a neu 19 panin ah hoih ka sak tan khat hong sim ning. Gimna ka thuaknate le inn le lo nei lo a ka omna pen gukha bang hi a, tua pen a tawntung lungkiatna ahi hi. Ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thak tawntung a ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Amah a muang khempeuh a dingin Topa hoih hi. Tua ahih ciangin thuakzawhna tawh ngak keikai zo leng hoih pen hi. A hong hotkhiat ding amah ngak ni. Na khangno lai-in thuakzawh hat ding kisin leteh hoih pen hi. Gimna i thuak ciangin damtakin tuithiatin i thuak zo ding hi. Lametna om thei lai ahih manin phunphun huai pah dik lo hi. Guallelin bawlsiatna thuak taleng tua banga um lel ding ahi hi. Topa in hehpihna nei ahih manin hong nial paisuak lo ding hi. Kantan suakin 59 pan 40 ciang. I mawhna hanga gimna i thuak ciangin bang hangin phunphun ding i hi hiam? I gamtatna sate kianpha kikin Topa lamah kihei kik ni. I Lai Siangtho simna tungtawnin Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Ki-apna nei ni. A nungta kote biak Topa Pasian, nangma hoihna le hehpihna thuphate nangman nungah nung sangsak a, 2026te Topa nangman maipha nung dawn tuahsak thei a, nangma hoihnate uh Topa nung ngahsaknate hangin ah lungdam mahmah ung. Tunin zong nangma kammalte tawh thalakna dingah Kha Siangtho Pasian in hong makaih in, a gen ding na tapa muk le kamte ahi zongin, lungsimte ahi zongin, a za ngaite uh Topa bil le lungsimte lungtangte nangman thupha hong piaksak a, nangma thate lakna Topa nangma thu sungah zungkipna, nangma sungah lawpna, aw ka nuntaknate uh aw Topa kisanglapna nangman nung suahsak a, na hoihnate nung muhsak ding deih in, Topa Jesu min suang nangma hehpihna thuphate hong ngen uh nungta kote biakpa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, tuni kum thak zawh nipi masa pen hun in ah hun ngah kha ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam ing cih a masa in ah lungdamna ko phapha nuam ing. In ah pupi in ah hun hong seh ciangin ah nakpi takin ah lungdam in ah a iang lah e lametna zah bangin ah bangmah gen thei lo ding ka hih manin zong kisuang kawikawi ing. Ahi zongin ah Topa kammal mah a thupi pen ahih manin ah Topa kammal tungtawn in ah hun tomno sung, hun tomno sung Topa kammal tawh kihatthot ding ngaihsun hang a, i hun pen hong tom mahmah ding ahih manin ah, e ngaih kei le pen bel hong bei ziau kha ding hi cih tua gen nuam masa hang. Tua panin ah tom mahmah kha ding ahih manin ah, a tom hangin ah i nuntakna ah i zuihna dingah a hawmthawh huai tuan khol lo ding hi cih zong gen nuam hang. Ka cihnopna ah, ei zuih khop mah om veve ding hi a ci nuam hi ngei, a gen thei lo hi ngei. In kum khat, kum khat i dawn theihna dingin ah hun tampi mah zong hong paipai hi in ah, a khai kum khat i cih pen ni 350, ni 365, ni 366, beihiang kum ah ni 366 hi in, tua teng nisim naisim in ah kantan, kantan, kantan in ah i dawn ding cih zong pen a baih lo thu, mihing i hanciam zawh thu zong hi khin khol lo in ah, Topa hehpihna tawh tua teng ni khat khit ni khat Topa nuntakna hute hong kawmin, ni khat khit ni khat a kan toto hi hang a, tua dungzui in ah i hunte hong beibei in, hunte kikhel in, nate kikhel in, hun paizia zong kikhel in, e mel e sa mahmah zong kikhel in, e vunte kikhel in, na khempeuh kikhel diamdiam in ah a pai toto hun sungah eiten bangbang zongin ah 2026 calendar ah eite a lut to hi hang ci-in ah gen nuam hang. A beisa kum lui sungah i gamtatna sate en pha kik in ah a piang lui hunte en le hang, i lungkim taka i sep khak zong um ding a, i lungkim phat zawh loh tampi tak zong um kha ding hi. Bangbang zongin ah tuni in ah Topa tungah lungdam ko ni, bang hang hiam cih leh ama hehpihna kicing hi. Hamsa, hamsa, hamsa i cihcih leh nat le sat i cih kawmkawm kawmkal in ah i hamsat ni le i gentheih nite i mangngilh theih lo a i gen zel hangin ah ni 365 sungah sawma khat zong hi zo lo, hun dangte ah Topan cidamna hong pia, ludamna hong pia ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ding hi ci-in ah gen nuam hang. 2026 sung gal kah zo lo a, a dam lo, a hong nusia tampi tak zong um a, 2005 sungin thongkia zong mi tampi takte ki-um a, Kawlgam bangah mat le hen a tuak tampi tak zong ki-um in, cih bangin ah damlohna ahi zongin kamsiatna a pawlpawl a tuak tampi tak, zum ah lut nuam napi a lut thei lo tampi tak zong um hang a, amaute nuntakna etteh ei sang a hoih lo zaw cih bang zong hi tuan lai zang lo a, amau zong ei mah banga Pasian a it, Pasian a zahtakte mah hi in, kamsiatna tuamtuam tawh thongkia in, deih lo penpen mah damlohna tuakin cih bangin hamsatna a pawlpawlte a tuakte zong ei sang a hoih lo zaw, a gina lo zaw hi tuan peuhmah lo a, bangbang leh tuni-in ah ei teng hih bangin ah vannuai biakinnpi ah kum thak nipi masa i dawn theihna Topa hehpihna hang bekbek hi. I hoihna hang hi lo hi, i phatna hang hi lo hi. Topa hehpihna hang hi ci-in ah gen nuam hang. Denin ah Lai Siangtho simna Kahla lian 3 a neu 22 le 23 ah a bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh kibang hi ci-in ah Topa hehpihna a kizom paisuak a ngah khatte i hihna i phawk dingin ah kideihsak hi hang. A masa in ah i gamtatna phate ahi zongin, i dena Lai Siangtho simna i gamtatna sate ki-en kik ni cih mah bangin, i nuntaknate a beisa hunte bang i sem kha hiam? I sepna taktak pen i lungkim pha hiam, i lungkim tak zo kei hiam, ki-et phat ding lunggulh huai sa ing. I biakpa Pasian mahmah, Pasian mahmah zong a sepna sate a en pha kik, a zun pha kik, a en pha kik hi a. Piancil a lian 1 a neu 31 sungah etteh Pasian in a bawlsa nate en pha, en pha, en pha in hoih hi a cih khit ciangin ah a ban na na sem hi. Piancil a lian 1 le 2 sungah etteh Pasian i piansak nate kimu a, Pasian in ni khat panin ah ni guk sung ciang nate na piangsak in ni sagih sungin tawlnga in, ni khat khit ni khat a nasep nate ah hoih hi, pha hi a cihteh a ban na zomto a, na mawk sep phangphang lo hi. Tua mah bangin khat veivei na i sepnate ah hahkat takin deihtak sem tawh i kibat hangin ah lampi man khol kei le zong ma kitelh tuan lo a, tua ahih manin ah i ma telh theih nading, i ma zan theih nadingin ah a beisa i sepna sate bangte in ah ma hong zangsak hiam, bang tengin ma hong zangsak lo hiam ci-in ah i sepna sa tungtawn, a beisa tungtawn in ah tinkhansa la in ah i nuntakna etphat kik ding nakpi takin ah hoihsa ing. I innkuan sung nuntakna zong ki-en pha kik ni. Tulai nu mangthang tampi tak zong ki-um in, pa mangthang zong tampi takte ki-um in, tanu tapa mangthang zong tampi takte ki-um a, e ta, e nu, e pa a mangthang hiam? Gupkhiatna thu a ngah takpi uh hiam? A ngah kei leh bangci ding hiam? Thu ngetsak ni, i innkuan sung ki-en ni. I mimal nuntakna ah A beisa i nuntakna sungah i lungkim takpi hiam? Topa adingin ah i ngaihsutna zahin ah na i sem zo hiam? I ngaihsutna zahin i sem zo kei hiam? I mimal nuntakna mahmah zong i etphat ding nakpi takin ah hoihsa ing. I minam, i mimal nuntakna sungah i sum le pai zonna, i sum le pai zonna, a beisa sum le pai zonna ziate tua mah hoih i sak leh zoptoh ding hi a, tua sang lampi a hoihzaw dang a om leh thu ngen to a, Topa aw, a hoihzaw lampi hong khan in ci-in ah thu ngen ding hi. Kei bang sumzon siam lo ka hih manin ah, Topa aw, lampi hong lak inla, nangman hong makaih in ci-in ah ka ki-apna hi pah hi. I cidamnate ki-en pha ni. I ci a dam kei leh Topa aw, damna hong pia in. A beisa in ah tuate dam keng, tuni-in ah damna hong pia in, damna ka kisam hi. Lungsim cidamna, kha cidamna, taksa lam cidamna ngen ding hi hang. Pilna lam zong kisam hi hang. Pilna, pil lo i hih manin ah Pasian kiangah pilna ngen ding hang a, Jakob a lian 1 a neu 5 sungah pilna kisamte in Topa kiangah pilna ngen un ci ahih manin ah pilna Topa kiangah i nget ding thupi sa ing. Topa kiangah hong pai pilnate in ah cimna pilna tawh kithuah pah hi. Tua panin ah mihing lam panin ah ngaihsut dingah Zolai ciang a tawp pen kisim thei tek ahih manin ah, kha nih in ah tukum 26 kum sungah kha nih in ah laibu, laibu hoih, laibu cihte, laibu tampi takte um a, khantohna a hong pia thei a um mah bangin ah a hong siasak laibu zong um ahih manin, khantohna a hong pia thei Pasian gim a nam laibu, laibu hoih kha nih in ah bu khat beek zawh sawm ning, kum khat sungin bu nga beekbeek zawh sawm ning ci-in ah ngimna khat nei-in, tua tawh i kalsuan ding, i pilna lam mahmah zong, i knowledge lam mahmah zong i sangkhai ding hoihsa ing. Tua ahih manin ah a dangdang laibute tampi tak i sim kei zong, tukum a kipan i Bible study-te zong hoih takin ah kah in ah hun man a i kah nak leh kha nih in ah bu khat ta pen pel lo a zo dingin ah lamen hi hang. Tua mah bangin Lai Siangtho tawh ahi zongin, leitung lam lai tawh ahi zongin, i hihna khempeuh a beisa sangin ah i khanto zawk theihna dingin Pasian lamlahnate ngen in ah ki-ap in, Topa aw, ka nuntakna hong lamsang in, khantohna tha hong pia in ci-in ah Topa kiangah thu nget ding nakpi takin ah hoihsa ing. A nihna ah kiginkholh ding. Kiginkholh i cih ciangin ah 2026 sung Happy New Year, lungdamna kum thak ci-in ah muak khengkhang tek hang a, ahi zongin Happy New Year i cih pen pawlkhatte a dingin ah happy khol loin Sad New Year cih khong zong hi thei hi. Dahna kum, tuah kum zong hong hi kha thei hi. Tua ahih manin ah bangbang tua i tuah ding, dahna maw, kahna maw, bangbang i tuak zongin ah, haksatna i tuak zongin, genthei a tuk paisuak lo a, Mangte pauna khat ah, a hoih pen ding geel inla, a sia pen ding zong kigingkhol in a cih mah bangin ah, tua hong tung ding a hoih pen mihing lam pan geel toto, geel toto in thu ngen hang a, i deih loh pen a hong pian leh zong a kigingkhol sitset a i um ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh, nopna bekbek thu, nopna bekbek thu i kigengen teh, i tuahkhak, i lamet lo i tuahkhak ciangin ah kituk ek thei in ah kithuak lah mahmah thei hi. Tua mah bangin a hoih pen zong lamen ding hang a, geel ding hang a, a sia pen zong i kiginkholh theih ding nakpi takin ah thupi sa ing. Bangbang zongin ah Late lian 37 tang 5na sungah, Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi a cih mah bangin, i nuntaknate Topa ap in, Topa muang in, amah i sepsak ding i vai teng khempeuh ah, nopna i tuak ahi zongin ah, dahna i tuak ahi zongin, Topa nangman kalsuanpih in, ahi khempeuh ah lungkim zawhna, sepzawhna tha hong guan in ci-in ah i vai teng Topa ap a, a na a piang khempeuh ah eite i kigin kholh dimdiam ding nakpi takin ah thupi sa ing. A tawpna le a thumna ah siangtho nuntakna, siangtho nuntakna kei bang tu laitak ka lungsim sungah a hong lut penpen ahi hi. Peter masa lian 1 a neu 15 panin ah 16 ciang a et teh, keimah siangtho ka hih manin ah note zong na siangtho un ci-in ah Pasian in na na gen hi. Hebru a lian 12 a neu 14na sungah nuntak siang lo tawh kuamah in Topa mu zo lo ding ahih manin nuntak siangtho na nungta un ci-in ah na na gen hi. A masa sianthona bel Jesu sisan in ah i mawhnate hong sawpsak teh i nuntaknate a siangtho hi a, tua panin ah tua a siangtho nuntakna Pasian tate i hih leh a siangtho to semsem ding, Topa hoihna a mu semsem dingin ah Topa in hong deih hi ci-in ah gen nuam hi hang. Nuntakna siangtho lo tawh, nuntakna nin nimnem tawh, Pasian thu lunggulh mahmah cih bang om thei lo a, nuntakna siangtho lo tawh Pasian nasepna lamdangte kimu cih bang zong om thei lo ahih manin, i nuntaknate ah Pasian nasepna lamdangte i muh nop a, Topa hoihna i muh nop leh i nuntaknate siangthosakin, Topa aw, nuntakna siangtho hong guan in. Kha Siangtho Pasian in tha hong guan in. Mihing tha tawh ka zawh loh uh nangman tha hong guan inla, tuni a kipanin ah 2026 sung kalsuanna dingte ah Topa ko guak hong zawt tawmsak ken. Kha Siangtho mah in lam hong lak in Topa, nuntakna siangtho, lungsim siangthote Topa hong guan in. Ka muk ka kamte siangthosak inla, ka lungsimte siangthosak inla, ka cidamnate, ka khut ka khete nang a dingin ngalzangsak in. A manpha nuntakna hong hisak in ci-in, i nuntaknate sungah Topa mah ki-ap a, denin i gensa tengin ah gen kik leng, i nuntakna sate ki-enpha kik ni. A hoih lo i sakte nusia ta ni, mangpha khak ni. A hoihte ahih leh semsuak ni, zomsuak ni. A nihna ah kiging khol ni. A hoih penpen gel a tup a i neih hangin i deih loh pen zong piang thei ahih manin, bangbang bangbang i tungah hong piang ta leh Topa tawh a tonkhawm hi. Topa ka vai teng kapsa hi, aman a hoih pen a sem hi ci-in ah a sia pen zong kigin kholh ding, tua zong kiphawksak hang. A tawpna ah i nuntakna sianthona tawh Topa hoihna kimu thei. Pasian nasepna lamdang pen nuntakna siangtho lo tawh bangmah piang lo ahih manin, i nuntaknate sianthosakna ding, nidangin mi gen siasia khat ei leh mi gen siasia nawn kei ni. Midangin Topa deih lo a sem ei leh sem nawn dah hoh ni. Topa, ka nuntakna ka hun a tom lam hong theisak inla, ka nuntakna manpha takin hong zang in ci-in ah, tukum 2026 sungah a hoih pen, a manpha pen i nuntaknate zang thei a, a hun a cin ciangin ah Topa lapsangna a ngah tanu tapate i thei kim ciat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Chairman-te tungah i hun ap kik ni.